diabetes. Ya, jadi seperti anak SD, karena salah satunya kita nanti dalam gerakan mencuci tangan ada gerakan ujung-ujung kuku. Biasanya untuk korek ibu, korek kuping atau korek hidung, ya. Nah, baik, nanti Ibu Nimaskoti dan Pak Maraden akan mempraktekkan bagaimana cara mencuci tangan. Sebelumnya kalau udah pernah dirawat, ada yang keluarga pernah dirawat? Ya. Nah, dari kamar mandi ibu-ibu harus mencuci tangan. Sebelum membantu keluarga mengganti pampers harus cuci tangan. Sebelum dan sesudah melakukan membantu tindakan keluarga apapun harus cuci tangan. Ya, nah ini Ibu Nimaskoti dan Pak Maraden akan mempraktekkan bagaimana cara mencuci tangan yang baik dan benar. Nanti boleh ada diskusinya kalau bapak-bapak dan ibu-ibu kurang jelas. Ya, ya Mbak Eko. Baik, terima kasih Bu Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya sudah pernah tahu belum 6 langkah kita cara mencuci tangan? Belum tahu? Kembali ke SD. Tadi sudah dijelaskan sama Bu Imas bahwasannya satu adalah kita tidak boleh berkuku panjang. Kedua, aksesoris yang ada di tangan kita seperti cincin, gelang ataupun jam tangan itu harus dilepaskan. Karena apa? Karena di situ ada koloni. Koloni itu tempat dia berkerumunnya kuman tadi bakterinya. Ya, pada saat kita mencuci tangan, pastikan tangan kita polos, kuku kita tidak panjang. Oke, baik. Ayo Bu, kita mulai dari langkah-langkah yang pertama. Mungkin kalau Bapak Ibu yang bisa bergerak boleh. Yuk kita kasih. Yuk kita ayo. Ini pembersih ini berbasis alkohol, ya. Jadi kita ada dua yang berbasis alkohol dengan sabun. Kalau sabun pastikan dengan air yang mengalir. Tapi kalau dengan alkohol ini dia dengan sendirinya akan menguap, ya. Di luar bisa, karena ini kita kebetulan produk RSPAD sendiri. Di luar ada merek dagang yang penting berbasis alkohol atau etanol, ya, seperti itu. Ayo Bu, ya. Ayo Bu, boleh langsung praktek aja. Mama ya, Mama mau. Ntar, Nanti saya sampaikan ke Ini ibunya Bapak panjang. Bapak nggak. Iya Ibu. Nah, Ibu kalau makan kita makan. Nanti silakan ya. siapa nanti saya sampaikan. Ya, kita mulai pertama yaitu dari telapak tangan. Telapak tangan itu kita putar 4 kali. 1, 2, 3, 4. Ya, setelah itu kita ke punggung tangan. Arahnya keluar. 1, 2, 3, 4. Kiri dan kanan sama. Berpulang. 1, 2, 3, 4. Setelah itu sela-sela jari, kita buka sela-sela jari kita, terus kita katakan 1, 2, 3, 4. Terus kita genggam, mengunci. Seperti kita paduan suara. Ya, mengunci. Ya. 1, 2, 3, 4. Setelah itu kita ambil ibu jari kita. 1, Seperti 2, starter motor. 3, 4. Kiri dan kanan sama. 1, 2, 3, 4. Setelah itu ujung kuku ya berlawanan dengan arah jarum jam. Jadi kita memutarnya dari arah kelingking dulu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jadi selesai 6 langkah kita membersihkan Membersihkan tangan. Ya. Ada ibu-ibu yang mau praktek?
Ada? Atau Bapak tentara? Bapak tentara monggo. Nanti bisa di kesatuannya. Ya, Pak. Mungkin mbaknya yang jaga ibu. Ya, silakan. Salah tidak apa-apa. Nanti ini, Ini bisa biar dipakai diingat. dimanapun karena ini berdasarkan WHO. Ya Pak, Ibu. Jadi ajarkan ke keluarga kita bisa seperti ini. Coba ngadap sini. Biar dilihat yang lain. Ayo, coba kita perhatikan sambil kita evaluasi. Ya, itu 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Starter motor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sekarang ujung kuku. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oke. Kelihatannya sepele ya Pak, Ibu. Coba diulangi sendiri. Ulangi sendiri. Kita bisa. Kalau nggak, lihat itu. Ada petunjuk. Ada di situ. Di soalnya mbaknya kan jagain ibunya. Nanti ajarkan keluarganya yang lain yang lagi nunggu ibu. Ya apa tadi saya lupa. 1, 2, 3, 4. Tunggu. Tangan. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sela-sela jari. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Mbak Santi, makasih ya Mbak Santi. Nanti diajarkan bisa ke ibunya atau ke adiknya mbaknya kalau dari ibu ya. Ada lagi yang mau mencoba? Ada yang mau mencoba lagi? Mungkin bapak. Bapak mungkin. Nanti pucuk kami. Salah nggak apa-apa. Ya nggak apa-apa. Salah Kalau praktek apa-apa. langsung. Sini, sini Pak. Jadi, boys. Ayo, ekstranya. Semangat ya Pak. Bapaknya luar biasa. Boleh. 1, 2, 3, 4. Ya. Mengunci. Tuh, ya, betul. 1, 2, 3, 4. Seperti starter motor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nah, ujung-ujung kuku. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oke, mantap. Terima kasih. Pak siapa namanya katanya? Pak siapa Pak namanya? Pasukan Pasukan. Ini ibunya. Oh iya. Putranya sama bapaknya udah bisa cuci tangan. Tinggal dipraktekkan di rumah nanti ya Bu ya. Baik, ada bapak-bapak, ibu-ibu yang mau didiskusikan? Ada yang mau tanya? Ini fungsinya sangat besar ya Ibu Bapak. Dimanapun kita berada jangan lupa kita membersihkan tangan. Mau di rumah sakit maupun di mall di mana. Ibu Bapak sekarang tahu sekarang sedang ada tren tentang pneumonia yang dari luar negeri. Virus. Tahu kan? Itu tidak ada itu termasuk virus dan dia tidak ada vaksinnya untuk sementara ini. Ya, jadi salah satu pencegahan kita adalah melakukan kebersihan tangan. Karena dari tangan telapak tangan ini perpindahan atau transmisinya virus atau mikroorganisme. Ya, jadi tolong diperhatikan karena memang cuaca kita sedang tidak baik ya. Maksudnya memang kondisi cuaca itu memang sedang seperti ini. Yang perlu diperhatikan adalah menjaga kebersihan tangan, menjaga kebersihan lingkungan, melakukan masker, memakai APD alat pelindung diri atau masker dengan baik dan tepat, ya sesuai indikasi. Seperti ini. Jadi Bapak Ibu selama ini kan tahu masker itu kalau kita nggak sakit di depan yang warna putih, yang warna hijaunya di belakang. Itu kami tidak mereferensikan seperti itu. Itu salah menurut kami.
Ya, jadi itu tidak benar. Ya, jadi tetap yang hijau di luar, yang putihnya di dalam. Karena masing-masing produk itu kami sudah sesuaikan standar berdasarkan WHO atau CDC. Ya, jadi tetap memakainya seperti ini. Karena apa? Di luar ini dia lapisan warna hijau, dia agak lebih kasar daripada lapisan warna putih. Tujuannya untuk apa? Agar tidak mengiritasi kulit kita. Ya. Terus di sini juga ada penampungnya, ya. Kalau kita bersin atau apa, dia dengan sendirinya akan turun. Nih, gini Pak. Kadang kalau kita perhatikan orang memakai masker itu hanya sekedar memakai hanya untuk menutupi mulutnya saja. Tetapi dia tidak tahu fungsi masker itu sebenarnya dia menyaring partikel-partikel kecil seperti apapun virus ke dalam tubuh kita. Jadi gini, ini namanya pipet. Di sini kan ada kayak besi ya, Bapak Ibu kayak besi. Jadi kita sesuaikan dengan, nah, jadi benar-benar rapat. Nah, seperti ini. Ya, jadi benar-benar rapat seperti ini. Ya, pastikan di area sekitar kita ini kita tertutup. Ya, jangan kita memakai tadi. Ya, kita kadang suka memakainya di sini. Percuma kita hanya menutupi mulut kita, tapi kita tetap menghirup ya virus-virus influenza atau apapun. Misalnya yang di depan kita batuk atau bersin, dia mengeluarkan banyak virus. Ya, apalagi yang di depan kita itu maaf, misalnya dia TB, pasien TB. Udah berapa muncratan yang dia keluarkan dari bakteri tadi, ya tuberkulosis tadi. Kita yang menghirupnya. Tapi kalau dengan seperti ini, insya Allah kita sudah melakukan pencegahan. Nah, seperti ini. Memang sesak Bapak Ibu, tapi ini pun digunakan tidak seharian, paling lama 4 jam. Atau sekiranya ini lembab, baru kita lepas, walaupun belum 4 jam. Jadi tidak seharian juga. Karena apa? Ini sebagai filter bakteri kita yang ke tubuh kita. Jadi nggak terus-terusan kita pakai. Percuma kita melakukan filter kalau dia terus-terusan. Seperti itu. Jelas paham Ibu Bapak? Ya. Apalagi kemarin kan kita dengar juga beritanya ya, itu virus datangnya dari Cina ya. Nah, maksudnya melalui bandar udara, ya kan? Nah, kita waspadai. Jadi kami RSPAD sudah mewaspadai itu pandemi kami bilang ya. Jadi mohon untuk Ibu Bapak atau warga Indonesia yang sekelilingnya, jika ada tanda-tanda demam, ya disertai batuk dan sesak, tolong segera ke rumah sakit terdekat. Ya, apalagi pernah kontak ya, misalnya ada tetangga kita yang pernah berpergian ke luar negeri, ya kita waspadai seperti itu. Ya, seperti itu Ibu Bapak. Terus jaga kebersihan karena kami baca referensinya itu bahwasanya didapat dari pasar. Jadi ada pasar di sana yang tidak bersih. Disitulah awal mulanya investigasi penularannya. Ya, jadi sangat penting kebersihan tangan, kebersihan lingkungan itu sangat penting. Seperti itu. Itu seperti dengan MERS-CoV sama dengan flu burung seperti itu sama sebenarnya. Cuma ini regenerasi untuk virusnya lebih canggih lagi seperti itu ya Ibu Bapak. Jadi pemakaian masker penting, kebersihan tangan juga perlu diperhatikan, kebersihan lingkungan di sekitar kita. Oke, ada yang mau ditanya lagi Ibu Bapak atau ada yang mau di-sharing? Ya, silakan ada yang mau tanya. Mungkin ada yang mau diskusikan. Kalau kita mau makan, mau mencuci tangan dengan ini boleh atau enggak? Nah, itu nggak tahu. Hah? Kita sudah mencuci tangan dengan ini. Boleh kita menggunakan, karena ini tetap berisi alkohol. Alkoholnya akan menguap, yang ada di sisa kita hanya airnya aja. Tapi kalau tangan kita merasa terlalu kotor, kita tetap melakukan kebersihan tangan dengan sabun dan air mengalir. Ya, bapak-bapak dan ibu-ibu. Jadi boleh makan, masalah cuci tangan mana, bapak itu boleh. Ya, karena kita udah langsung kering, alkoholnya sudah menguap, jadi tinggal airnya aja. Kalau baunya ini? Baunya ini nggak hilang. Tapi nanti kalau udah kita cuci tangan akan hilang. Nggak apa-apa. Itu hanya emolin ya, emolien, melembab karena
dikhawatirkan takut ada yang dengan alkohol. Ini kita sudah buat sendiri, jadi aman untuk kita semua. Ya, Bapak. Kalau sama tisu basah sama Bu. Oh, Ada. yang penting basisnya alkohol, Pak. Yang penting isinya alkohol, karena dia juga alkoholnya akan menguap. Jadi tetap kita akan hanya airnya. Itu Bapak. Ya. Ya. Ada lagi yang mau didiskusikan? Ada lagi. Sekarang Mumpung- udah pernah tahu belum tentang Ini. etika batuk? Ada yang mau ditanya, Ada yang mau misalnya tanya? kalau kena Kita cairan sampai- pasien begini nggak caranya cuci Ayo. tangan? Kalau kena darah, kena kencing, kena feses, coba ditanya. Wayan dulu lantai 2. Oh iya. Pasien langganan dari tadi ya Pak. Pakai apa? Bedah sama Pak. Iya. Sebelum berlanjut ke materi yang lain, ada yang mau ditanyakan Ibu Bapak Tanya. tentang hand hygiene? Ayo, tentang pemakaian APD tadi. Terus, Kalau kena darah Ada? bagaimana? bagaimana kita membuang tadi masker kalau kita udah kena batuk, yang tadi kena cipratan yang di dalam. Misalnya teman kita tadi yang di depan yang bersin, kan otomatis kita kena yang di depannya. Kita buangnya begini. Tapi kalau kita sendiri yang bersin ya kita buangnya gini. Tujuannya untuk apa? Virus itu dia di udara. Jadi dia tidak menyebar. Jadi tujuannya agar tidak ada penyebaran. Ya, virus itu dia di udara. Coba diulangi Bu. Coba diulangi. Ya, jadi jelas ya Ibu Bapak. Jadi kalau yang kena bersinan itulah yang kita tutup. Ya, kita tutup langsung buang. Kadang orang buang cuma tarik, jebret langsung buang. Itu udah kemana-mana. Ya, tapi juga kita harus waspada juga jika misalnya tetangga kita atau apa, kita perlu edukasi seperti itu. Ya, buang. Kadang dia maaf sakit TB, dia nggak mau pakai masker, terus dia buang maskernya juga sembarangan. Kita edukasi aja. Ya. Terus sebelumnya sudah ada yang tahu tentang etika batuk? Bagaimana kalau kita batuk? Ya. Kalau tadi kita pakai masker jelas ini sudah menutup semua. Tapi kalau kita tidak memakai masker bagaimana? Ya. Jadi ada yang punya tisu? Ini Bu. Ya. Iya Bu tisunya. Nah. Nih, jadi gini Ibu Bapak, kalau etika batuk itu kita sarankan agar tidak ada droplet. Droplet itu artinya muncratan yang dari bakteri atau virus yang tadi dari dalam tubuh itu menebar ke orang lain, menularkan ke orang lain. Jadi ini tisu, jika kita memakai tisu, kita lakukan gitu. Tutup. Ya, misalnya gitu. Langsung kita tutupnya begini. Kita buang di tempat yang kuning. Tempat sampah warna kuning. Kalau di rumah sakit, tapi kalau di luar kan ada limbah infeksius, limbah yang tidak itu ya Bu ya kita buang aja. Tapi dia tertutup. Ya kita buang. Langsung kita melakukan kebersihan tangan. Karena di sini juga potensial masih ada cipratan-cipratan. Ya. Tapi kalau kita tidak memakai tisu atau kita tidak memakai sapu tangan, apa yang harus kita lakukan? Nah, kita gunakan lengan kita. Ya, gunakan lengan kita. Kenapa harus lengan? Karena lengan ini adalah area yang jauh. Area yang jauh. Jadi misalnya gitu, nah itu kita lakukan kebersihan tangan. Karena apa tidak disarankan untuk ini, tidak disarankan untuk tangan misalnya gitu. Nah, ini kan ada di tangan kita semua. Kadang kita kan, habis gitu kita salaman. Apa kabar? Assalamualaikum. Apa kabar? Bagi-bagi Apa kabar? virus. Bagi-bagi kita bagi-bagi virus, ya kan? Kita sudah memindahkan virus tadi, betul nggak? Nah ini yang perlu diwaspadai, ya mengenai juga tentang tadi ya adanya virus yang akan masuk ke sini. Nah itu yang perlu diwaspadai juga. Inilah edukasi ini yang harus kita sampaikan juga ke sekitar kita. Ya, jadi seperti itu. Kenapa harus dengan lengan? Karena lengan adalah area jauh yang untuk bersentuhan. Ya, karena kenapa tidak harus dengan ini? Karena dengan ini, ya itu tadi, karena menempel. Sama saja kita sudah memindahkan banyak sekali virus atau bakteri yang ada di tangan. Jelas Ibu Bapak? Jelas. Setelah itu tetap kita harus melakukan kebersihan. Ada lagi yang mau ditanyakan mengenai ini? Selain batuk kan ada ini. Apa ya? Orang Sunda bilang bersin ya. Bersin, ya. Nah, itu Sama. kita mau bersin, Refleks. Nah, Ke lengan gini. Ya, tetap Iya. begini.
tetap bersih semua tetap. Jadi sekarang refleks ya Bapak Ibu, refleks kalau mau bersih langsung gitu. Langsung gitu ya. Kalau sambil ada tisu, Iya. boleh kalau tapi langsung cuci tangan. Langsung cuci tangan, jangan langsung salaman. Kalau bersin kan lebih seringnya refleks Iya. spontan gitu. Sekarang refleksnya gini mbak. Itu kan karena refleks ya, karena refleks itu karena kebiasaan. Jadi kita biasanya sekarang refleks kita langsung begini. Nah, kalau kamu ikut orang Enggak lah, kan nggak jauh. Nggak jauh. sebenarnya ada orang refleks itu. Kalau ibu-ibu masak cabai di dapur, bersihnya sering banget. Ya sekarang refleksnya kan Kepedesan. juga. Kepedesan jadi bersin-bersin terus. Baik, bapak-bapak ada lagi yang mau didiskusikan? Untuk materi selanjutnya limbah, Mbak. Limbah. Lima, itu aja cuci tangan yang penting. Karena itu dari tangan kita mulai semua aktivitas. Nggak ada lagi nih bapak-bapak, ibu yang mau Masalah masker. didiskusikan? Masalah masker. Sebetulnya masker itu bisa dipakai ulang atau hanya untuk sekali pakai. Terkadang saya sering melihat dari sanak saudara memakai masker. Itu sampai hitam. Beliau untuk antar jemput sekolah anak memakai masker, namun Yang beliau kain atau yang kain seperti tadi itu Oh, iya. dia melepas, tapi setelah nanti jemput sekolah lagi dia pakai lagi. Apakah itu tindakan yang benar atau suatu contoh yang salah? Ya. Jadi gini. Ada sampai hitam ya, itunya maskernya. Sampai bulu. Sampai hitam ya. Boleh. Ya, pada Ya. dasarnya masker itu termasuk APD. APD itu apa sih? Alat pelindung diri. Ya, untuk pelindung diri kita, untuk apa? Virus, influenza atau bakteri misalnya gitu kan. Nah, sekarang kembali lagi berarti dia tidak menjaga kebersihan. Sebenarnya yang baik adalah disposable atau sekali pakai buang. Ya tadi kalau kita sering bersin aja dia udah lembab, kena napas. Kita kan ada uap ya, napas juga kan ada uapnya itu. Nah itu aja sesegera mungkin kita buang. Apalagi itu sudah berjam-jam dia masukkan lagi, dia pakai lagi sama aja. Keluar masuk, Itu ya kan? berangkat Biar- sekolah pakai, nanti pulang sekolah pakai lagi Nah, itu. berarti sekarang Mbak Santi bisa edukasi bahwasanya percuma lu pakai masker kayak gitu, sedangkan udara debu di luaran aja kan juga banyak ya. Jadi percuma memakai masker hanya untuk sekedar penutup wajah, tetapi tidak untuk alat pelindung diri seperti itu. Jelas ya Mbak Santi? Terima kasih. Ada lagi? Tadi nggak ditanya kalau tangannya kena darah boleh nggak pakai itu? Saya kan seringkali kalau di rumah untuk ibu mertua saya ini, kadang saya untuk cek lebih sering untuk cek darah di rumah pakai alat sendiri. Yang terkadang biar itu kalau begitu kita tusuk satu kali tusuk, kan terkadang darahnya itu membleber. Iya. Nah kita kan otomatis kena tuh tangan kita. Nah, apakah dengan kita yang kena darah itu hanya sebatas untuk pakai cairan itu? Apakah bisa? Hanya sebatas untuk cuci darah itu yang kena ke tangan kita, darahnya pakai itu apakah bisa? Apakah harus tetap cuci tangan dengan sabun? Ya. Jadi benar Mbak, terima kasih pertanyaannya ya. Memang benar. Mohon perhatian untuk Ibu Erika Munte, Ibu Erika Munte.